Nshuti mukunzi wa Nzagerayo TV, ndagushuhuje ibihe byiza, ibihe by'amahoro n'umugisha, Imana ibane nawe. Ni Amisha Pro, hanyuma channel ni Nzagerayo TV. Tugarutse tubabwira iki rero? Tugarutse tubabwira yuko ubwo ejo twabagezagaho inkuru nizo twabajyayo mu gitondo zavugaga iby'imirwano iri kubera hariya mu bice bya Warikare, mu bice bya Kamanyora, mu bice bya Kibati n'ahandi, ariko zahinduye isura. Byahinduye isura kuko amatangazo yari yatangiye gusohoka ejo avuga yuko M23 na leta ya Kongo bamaze kumvikana ku guhagarika intambara, ariko byaje kugaragara yuko hagiye haca utundi dutangazo ku ruhande twavugaga yuko M23 ngo itishimiye ibiganiro yagiranye na Kongo, ngo yishimiye ibiganiro ariko ntiyishimira uburyo Kongo yari yatangiye kubishyira mu bikorwa. Twababwiye uburyo Kongo na M23 bari bagiranye amasezerano yo guhagarika intambara mbere yuko tubona amatangazo, ariko bari bavuze yuko bageze ku mahoro cyangwa ku biganiro by'amahoro byo guhagarika intambara, ariko batagiye basobanura neza. Ariko inkuru zose ziza zivuga yuko ngo M23 itishimiye uburyo Kongo yabyitwayemo. Nukuhe rero mu masezerano harimo yuko ngo bagomba kubafungurira abantu bagera kuri 700 bahoze bakorana n'igisirikare cya M23 bagiye bafatwa na Kongo mu bice bitandukanye by'igihugu, harimo n'abagiye bafatirwa hanze. Ibyo rero byaje kugenda bite noneho? Byaje kuvuga yuko M23 itabyishimiye, ariyo mpamvu mwumvishe ejo n'ejo bundi imirwano yari yakamejeje hariya Warikare, imirwano yari yatangiye Kibati ikagenda izamuka Kamanyora, hanyuma mpaka hafi na Warikare, ku buryo ejo rwose abatangazamakuru benshi bavugaga yuko Warikare igeramiwe. Bwakeye tuzi ko yabaye tombe, ariko nkuko nabibabwiye muri video yabanje, ntabwo M23 yari yakahafashe, ahubwo yari iri mu nkengero zayo. Ariko bavuga ko icyateye iyo mirwano ikomeye ari uko bananiwe kumvikana. Byaje kugenda bite rero? Mu matangazo basohoye ku mpande zombi, ni copier coller, murabireba ku itangazo rya M23 n'itangazo rya leta ya Kongo. Biravuga ngo déclaration conjointe des représentants de la République démocratique du Congo et de l'Alliance Fleuve Congo, mouvement du M23 Marseille, AFC BAL M23. Itangazo ryavugaga iki? Ryavugaga yuko dans un esprit, bishatse kuvuga ngo mu rwego rwo kubahiriza amahoro, mu rwego ngo bubahiriza amahoro, ngo ari resolution yafatiwe Katari yo kugarura amahoro hagati ya M23 na leta ya Kongo, M23 na leta ya Kongo, kugira ngo babashe kugira intambwe batera mu biganiro bikaba byabereye i Katari. Après des discussions franches et constructives, les représentants de la République démocratique du Congo et l'AFC BAR M23 ont convenu de travailler pour œuvrer à la conclusion d'une trêve devant permettre l'instauration du cessez-le-feu effectif. Bakavuga ngo nyuma y'ibiganiro bagiranye biyemeje rwose ko bagiye guhita bashyiraho agahenge. Ubwo ni hagati y'ingabo za Kongo cyangwa igisirikare cya Kongo muri rusange, ndavuga leta ya Kongo hamwe na igisirikare cya AFC M23. Mwibuke AFC ni umutwe munini urimo igice cya politiki, akabamo na M23 irwana nk'igisirikare. Rero ngo leta ya Kongo na AFC BAR M23 ngo bemeje ko rwose bakonkeye cyangwa bafashe umwanzuro wo guhita batangira gushyiraho agahenge kugira ngo barebe ukuntu bakongera bagashyiraho agahenge. D'un commun accord, les deux parties réaffirment les engagements en faveur d'une cessation immédiate des hostilités, le rejet catégorique de tout discours de haine et d'intimidation, et appelle toutes les communautés locales à respecter ces engagements. Bakavuga ngo uko byagenze ngo amasezerano bagiranye ari ku mpande zombi biyemeje guhita batangira gushyiraho agahenge kagahita gatangira, kandi hagahagarikwa ihohoterwa hamwe n'amagambo cyangwa disikuru z'urwango. Hanyuma ngo barahamagara communauté ng'abantu bose aho batuye hose kugira ngo babashe kubahiriza ibyo ngibyo by'amasezerano yabaye hagati ya leta ya Kongo na AFC M23. Les deux parties conviennent du respect des engagements précités qui ouvrira la voie à un dialogue constructif pour rétablir une paix durable en République démocratique du Congo et dans la région.
ngo izi mpande zombi ziyemeje rwose gukora ibishoboka byose bakajya mu nzira y'ibiganiro, ari byo bigomba kubaka ejo hazaza h'amahoro arambye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Ce dialogue portera sur les causes profondes de la crise en cours ainsi que les modalités pour mettre fin au conflit dans les territoires de l'Est de la République démocratique du Congo. Ibyo biganiro bizibanda ku kureba icyateye intambara cyangwa icyabyukije amakimbirane hariya muri ziriya teritwari zo mu burasirazuba bwa Congo. Les représentants de la République démocratique du Congo et de l'AFC s'engagent à respecter immédiatement ces engagements pendant toute la durée des pourparlers et jusqu'à leur conclusion. Ngo biyemeje ku ruhande rwa leta ya Congo no ku ruhande rwa AFC M23 guhita batangira ako kanya gushyiraho izo ngamba zo guhagarika bya bindi twavugaga haruguru, iyo mirwano n'ibindi, kugeza igihe ibiganiro bizaba bigereye ku mwanzuro. Ni ukuvuga baravuga ko mu gihe cyose bazaba baganira hazaba hariho cessez-le-feu kugeza igihe bazagerera ku mwanzuro. Les deux parties appellent le peuple congolais, le chef religieux et les médias à soutenir, diffuser ce message d'espoir et de paix. Kandi baravuga ngo izo mpande zombi zirahamagara abaturage ba Congo, zigahamagarira abakuru b'amatorero n'amadini, zigahamagarira n'itangazamakuru ryose kugumya gutanga iyi message, zikayigeza ku bantu bose iyi message ngo yuzuye icyizere cy'amahoro arambye. Les représentants de la République démocratique du Congo et de l'AFC M23 expriment leur sincère gratitude à l'État du Qatar pour ses efforts continus et son engagement indéfectible à faciliter les pourparlers de paix qui contribuent à faire progresser le dialogue et à promouvoir une compréhension mutuelle. Baravuga ngo izi mpande zombi, yaba uruhande rwa leta ya Congo n'uruhande rwa AFC M23, ngo rwose barashimira byimazeyo leta ya Qatar yashyizemo imbaraga zose kugira ngo ibashe gutegura ibyo biganiro, kandi bigategura ibiganiro byerekeza ku mahoro, kandi bizaguma bisunika ibiganiro nanone bizageza ku mwumvikano hagati y'impande zombi. Ngo byakoreye Kinshasa le 23 avril 2025 pour la délégation de la République démocratique du Congo. Hariya hasi rero ugeze kuri AFC bo, hariya hasi niho bavuga ko byasinyweho nande. Murabona kuri AFC nabo baravuga fête à Goma le 23 avril 2025 Alliance Fleuve Congo AFC, byasinyweho na Lawrence Kanyuka, porte-parole parti politico communication. Nshuti zanjye rero TV rero ubu turategereje. Umwami wa Qatar Emir arabikoze, agerageje gukora ibishoboka byose, ahuje impande ebyiri zari zihanganye. Igisigaye ni iki rero? Igisigaye ni ukureba ngo ese birashyirwa mu bikorwa, ese koko intambara igiye guhagarara, ese koko impande zose ziranyuzwe ku buryo ntawe uzajurira cyangwa ngo avuga ati narenganijwe. Icyo nzi cyo ku rugamba. Nshuti zanjye rero TV mbibabwiye uyu munsi, sindagura singira gute, ariko mukurikire turebe koko n'uyu munsi nzi ko hari ahantu habereye imirwano, ariko amakuru tutari twayakurura neza ngo tuyabone, kandi tuba tuyishaka kuyabaha yuzuye. Rero nshuti zanjye rero TV ndaje nyakurure neza, hanyuma turaguma. Cyakoze turasengera leta ya Congo, tugasengera AFC M23 guhagarika intambara, kuko abaturage barapfa bira ntacyo bimariye abaturage uretse gupfa, uretse gupfusha, uretse guhunga. Urebye mu bihe by'imvura abantu bari mu nkami nk'iza Kanyarucinya, za Mubambiro n'ahandi banyagirwa, za Nyakabande muri Uganda, abari mu Rwanda, biriya bikwiye guhagarara rwose, impunzi zose zigataha zigasubira mu byazo, kuko ntago bishimye namba. Nshuti zanjye rero TV niba rugambere ugeze ngakora subscribe, dukandireho, udukande kuri like niba wifuza amahoro. Ese urabona bizarangira bite? Tujye muri comment tuvuga, wowe urabona bizarangira bite? Ese barumvikanye koko birarangiye cyangwa bagiye kurwana bafatane mu mashati? Naho ubutaha rero turi kumwe, turaje tuhageze n'izindi video. Ciao.